Nou bilten nouvel pour sa Mardi le 27 Zilyet. Pour konmanse, nou vwar bann gran tit. Minis responsab pour PUC i dir ki PUC pou bezwen kontinyen envesti pour li kapab delivre son bann servis a lonterm. I ti pe reponn kestyon lo sa size dan Lasanble Nasyonal. Minis Joubert, ki osi responsab pour lagrikiltir, i dir ki gouvernman i ankor pe diskit posibilite pour privatiz sant zenetik avek bi redwir kou son loperasyon e anmenmtan ogmant e amelyor prodiksyon lavyann dan pei. Sesel ek Lanmerik i siny en nouvo lakor pour ranforsi korperasyon militer ant le de pei dan kad lalit kont diferan krim ki ariv lo lanmer. Minis responsab pour tourizm i zwenn avek bann partener lokal sa lendistri dan en rankont virtyel pour met zot azour avek bann devlopman ki'n annan e stratezi pour larestan lannen. Nou vwar bilten an detay aprezan. PUC i annan ase kapasite pour fourni servis delo, elektrisite e tretman desarz lo en baz kourterm. Vedir demann pour sa lannen e lannen prosenn, avek demann ki ekspekte ogmante, PUC pou bezwen kontinyen avek son bann gran progranm lenvestisman. Minis pour Lagrikiltir, Sanzman Klima e Lanvironnman, Flavien Joubert, ti pe donn sa bann detay dan Lasanble Nasyonal. Swivan kestyon manm elekte Baie Ste Anne, Praslin, Churchill Gill, lo kapasite PUC swivan devlopman ki pe kontinyen annan dan pei. Pli an detay, Msye Gill ti oule konnen ki progranm PUC lo en baz lonterm pour ogmant son kapasite e ki groser lenvestisman i pe anvizaze. Minis Joubert ti baz son larepons lo sa trwa plan ki PUC i annan pour elektrisite, delo e tretman desarz. In prevwar pour fer en lenvestisman 2.879 bilyon roupi dan elektrisite. Lenvestisman pe deza ganny fer dan en sistenm transmisyon elektrisite 33 kilovolt pour Sid Mahé. Apre Sid Mahé, i annan plan pour envestir tre prosennman dan en sistenm transmisyon elektrisite 33 kilovolt, e sa i pour Nor Mahé. I annan plan pour envestir dan en trwazyenm kab ant Praslin ek La Digue e amelyor sistenm distribisyon lo Praslin e lo La Digue. Ogmant kapasite prodiksyon elektrisite lo Mahé par enstalasyon nouvo zenerater, e sa i bezwen ganny fer dan limedya. Ogmant kapasite prodiksyon elektrisite lo Mahé par enstalasyon en nouvo stasyon elektrisite pour satisfer demann lo en baz longterm. Ogmant kapasite prodiksyon elektrisite lo Praslin dan bann lannen ki pe vini pour satisfer demann lo Praslin ek La Digue. Lo kote delo, apard danm La Gogue, PUC i ekspekte envesti dan en danm Grand Anse Mahé e Laplenn Olandez Praslin. In prevwar en lenvestisman 1.469 bilyon roupi. Apre La Gogue, i annan plan pour envesti dan en danm Grand Anse Mahé e danm Laplenn Olandez Praslin, si sitiasyon finansyer PUC i permet. Lenvestisman pe deza ganny fer dan bann stasyon tretman delo avek en bi pour ogmant efikasite e kalite delo ki ganny prodwi. Lenvestisman pe deza ganny fer pour ranplas bann vye tiyo e enstal bann nouvo en pe partou lo Mahé, Praslin ek La Digue pour permet PUC ogmant lefikasite son rezo distribisyon delo. E kote i konsern delo, met plis desalinasyon si lenvestisman dan bann danm pa kapab materyalize. Sistenm tretman desarz pour La Digue e refer sa sistenm Providence i parmi lenvestisman ki pou annan dan plan pour sa servis. Kote i konsern sanitasyon, sewage, lenvestisman pe ganny deza fer dan en sistenm tretman pour La Digue. Lenvestisman pe deza ganny fer pour refer sistenm sewage Providence e detrwa stasyon laponp dan zanviron, enkli ranplasman bann tiyo. Si sitiasyon finansyer PUC i permet, i annan plan deza pour kontinyen avek lenvestisman dan sistenm sewage lo Mahé ek Praslin. Kou total lenvestisman, Msye Speaker, pour elektrisite i 2.879 bilyon roupi, delo 1.469 bilyon, avek sewage 2.438 bilyon roupi, ki fer en total 6.787 637 770. Alor, lenvestisman par PUC a lavenir pou gro, e Minis Joubert i dir ki avan PUC i rod nouvo loan, i pou bezwen get sitiasyon nasyonal ansanm avek gouvernman pour vwar ki kantite loan ki pei i kapab pran. Touzour Lasanble Nasyonal, gouvernman ankor pe diskit posibilite pour privatiz sant zenetik avek bi redwir kou son loperasyon e anmenmtan ogmant e amelyor prodiksyon lavyann dan pei. Minis responsab pour Lagrikiltir, Flavien Joubert, ti fer sa deklarasyon dan Lasanble Nasyonal bomaten. I ti osi enform Lasanble lo nouvo skim lasirans ki pou ganny ofer avek bann fermye byento. Minis Flavien Joubert ti pe donn detay lo plan gouvernman pour sant zenetik Grand Anse Mahé. Sa sant i egziste depi 1986, son rol se pour asir stok pour fermye lo en pri ki abordab. Menm avek opsyon pour privatiz sa fasilite, gouvernman pou touzour gard serten fonksyon sa sant pour fer sir ki sa seksyon lagrikiltir, prodiksyon lavyann pa ganny afekte. Metod ki pou ganny adopte, se ki laspe teknik sa fasilite pou reste koman en fonksyon prensipal avek bi pour asire ki i annan en bon lamenazman e distribisyon materyo zenetik, sa i apel nuclei multiplier, avek bann diferan sant breeding. Sa bann metod ki'n ganny inisye i osi fer provizyon pour devlopman bann bon pratik ki sofgard e mentenir pure bloodline, e sa pou ede ogmant e amelyor prodiksyon lavyann lo en pli o standar. Minis Joubert i dir ki ler sa fasilite ava ganny zere par sekter prive, i pou tir presyon finansye lo gouvernman pour okip sa sant. Minister Lagrikiltir pe swete ki sa sant ava kapab prodwi bokou plis ki i pe fer an se moman. En lot proze ki form parti stratezi gouvernman pour ogmant performans laferm i konstriksyon de nouvo park pour elevaz zannimo obor ansyen stasyon BBC, touzour Grand Anse Mahé. Sa fasilite ki pe ganny konstri aktyelman, ki pe al konplete la Grand Anse, i pour sa ki nou apel bann small ruminant. Savedir bann pti zannimo parey kabri e lezot. E i pou ede dan lenportasyon e transfer sa bann zannimo avek bann fermye, ki enn bann parti enportan stratezi nasyonal pour kapab amelyor performans bann laferm. E sa fasilite i pa pou enkli pour koson, akoz koson i pou kontinyen, nouvo stok koson pou ganny anmennen kot sant zenetik. Lo kestyon MNA Anse Boileau Philippe Arissol lo size lasirans pour bann fermye, Minis Joubert i dir ki Minister Lagrikiltir in arive tonm lo en laranzman avek lakonpannyen lasirans lo en package ki ava kouver bann fermye dan bann sitiasyon dezas tel ki linondasyon. Sa skim lasirans pou ganny kouver par trwa konpannyen. I pou HSAVI, SACOS e osi Alliance Insurance. So nou ekspekte ki dan trwazyenm kar sa lannen, nou a kapab konmans fer sorti bann lenformasyon pour bann fermye e nou a kapab osi travay avek zot pour ankouraz zot, petet atraver bann lasosyasyon, pour zot aktyelman partisip dan sa skim insurance. Sa nouvo skim, i annan de keksoz ki'n azoute avek. I annan enn, i kouver personal accident, ki pa ti kouver avan. E lot, i kouver serten lenfrastriktir ki osi pa ti ganny kouver avan. Minis in osi dir ki deza annan larzan ki'n ganny mete dan bidze pour sa lannen pour ed bann fermye pey 50% zot lasirans. E dan sesyon ki'n ale ziska tar lapremidi, Lasanble in aprouv lamannman dan trwa lalwa, sa International Business Companies, lalwa Foundation e lalwa Limited Partnership. Touzour dan Lasanble ozordi, manm elekte pour distrik Roche Caiman, Audrey Vidot, in dir ki i siport tou zefor pour met lord e lape dan distrik Roche Caiman, me ki bann lafors lord ek lape i merit kapab fer zot travay tout an respekte drwa bann sitwayen e sivilyen i bezwen aksepte ki lafors lord ek lape i bezwen fer zot travay. I ti fer referans avek lensidan Kosovo pandan wikenn kot lapolis ti rod sipor larme pour kapab etabli lord. Manmzel Vidot ti'n demann Speaker Lasanble pour li fer en deklarasyon e donn en leksplikasyon akoz i santi ki son privilez koman en manm pe ganny afekte. Sa i swiv ekstre video lo medya sosyal lo sa ki i dir dan Lasanble lo size prezans lafors lord ek lape Roche Caiman, ki i dir pe ganny servi dan en fason pour mal enterpret son lentansyon. Mon oule met lo rikord ki lentansyon mon bann komanter ki mon siport tou zefor pour mentenir lord ek lape dan distrik Roche Caiman, e ki i neseser pour ki bann lafors lord ek lape i kapab fer zot travay. Me i regretab pour vwar lenstans kot fizi pe ganny tire dan ler, oubyen tann bann temwannyaz kot fizi pe ganny mete obor latet endividi ouswa sivilyen. Mon osi oule fer kler ki okenn aksyon, mon repete, okenn aksyon pour tir petarton oubyen anvoy ros ek sopin ki kapab met an danze lavi nou sitwayen e zofisye lapolis pa akseptab. Bann lafors lord ek lape i devret kapab fer zot travay an liny avek Konstitisyon e respekte tou bann protokol neseser pour asire ki ler zot fer zot bann lentervansyon, drwa ki nou bann sitwayen i annan i osi ganny respekte. Me nou bann sitwayen osi i bezwen respekte ki bann lafors lord ek lape i bezwen kapab fer zot travay pour ede fer nou kominote vin enn pli sen e pli gou pour viv. Mon fer en lapel kalm e ki nou tou nou travay ansanm pour fer Roche Caiman vin sa bizou ki nou konnen i kapab vini. Minis pour Zafer Entern, Errol Fonseka, in refize pour donn plis detay pour ki rezon sekirite lo loperasyon ki lafors lapolis pe fer kont kriminalite, ki osi enkli aktivite relye avek tranzaksyon drog ilegal. Minis Fonseka in osi pa donn son reaksyon plito lo en kestyon konsernan alegasyon ki transpor ki ti enplike dan lensidan le 14 Zilyet Lari Angar in sanz nimero rezistrasyon. Toulede kestyon ti swiv en PNQ dirizan lopozisyon, Sebastien Pillay, bomaten dan Lasanble Nasyonal. Lo sa lensidan ki ti enplik trwa zenn garson ti ganny arete, fouye e garde an detansyon lapolis avan ganny large. Dirizan lopozisyon Sebastien Pillay ti pe demann Minis pour Zafer Entern Errol Fonseka pour donn leklersisman lo konteni dezyenm kominike lapolis ki ti sorti le 20 Zilyet lo sa lensidan 14 Zilyet lo en loperasyon konzwent par zofisye lapolis osi zofisye militer. Msye Pillay ti apre demann trwa kestyon siplemanter relye avek enn, rol lapolis dan Konstitisyon, dezyenmman, lo alegasyon ki transpor enplike dan sa lensidan in sanz nimero rezistrasyon e finalman lo litilizasyon fizi dan loperasyon lapolis. Lo sa bann kestyon, dirizan zafer gouvernman dan Lasanble Nasyonal, Bernard Georges, ti enterveni. Mon krwar mon bezwen aport a ou latansyon ki napa enn ant sa trwa kestyon siplemanter ki Lonorab Pillay i anvi demande ki sorti dan son kestyon orizinal. Sa kominike in fer referans, Mr Speaker, avek lefe ki lapolis pou kontinyen son bann loperasyon. Sa ki mon pe demann Minis, se ki, an relasyon ek son bann loperasyon, parey mon kestyon demann li, eski sa bann loperasyon pou proceed dan sa fason, kot i annan zarm ki ganny servi? Speaker Lasanble, Roger Mancienne, ti permet kestyon pase, me lo diskresyon Minis pou reponn. Lo kestyon bann zafer operasyonnel, ki fason bann aksyon i ganny pran, mon pa le koz lo la ozordi. E byensir, mon pa pou reponn lo okenn alegasyon. Si i annan keksoz kler, nou a get ladan, me selman bann alegasyon, mon pa pou kapab reponn lo la. Dan en lot kestyon irzan, sa fwa si lo lensidan Au Cap, kot en madanm ti noye apre ki bato ki ti ladan ti savire, dirizan lopozisyon Sebastien Pillay ti kestyonn Minis pour Zafer Entern Errol Fonseka lo kalite swen ki sa viktim ti'n gannyen e kantite letan ti pran pour lasistans arive. Minis Fonseka ti dir ki Marine Police ki ti pe patrole ater ti pran 6 a 7 minit pour ariv kot sa lensidan. I ti napa bokou komanter pour fer lo sa lensidan, an dizan ki i pa konfortab koz lo sa size piblikman. So, yes, bann pwen valab ki Leader Lopozisyon pe demande. Nou bezwen get tou keksoz byen. Selman, sa i pa sa plas pour fer li ozordi. Mwan, mon pe santi mwan mal lo la, e Mr Speaker, avek tou respe pour tou dimoun dan Lasanble, mon le konmsi pini mwan si ou le, selman mon pa le tro koz lo la. Mersi, Mr Speaker. Mersi. Bann madanm dan Lasanble Nasyonal in ozordi zwenn avek Minis pour Spor, Lazenes e Lafanmir, Marie-Céline Zialor, e Minis pour Lafanmir, pour Lanplwa e Zafer Sosyal, Patricia Franco, kot zot in diskit lo bann size ki pe afekte bann madanm ek zanfan. Zot in osi koz lo bann protokol pour dimoun avek dezabilite. Sa bann pwen i parmi bann proze ki Kominote Devlopman Sid Lafrik, SADC, ti'n propoze e ki pe finanse par Linyon Afriken. Si pour nou zwenn avek sa de minister ki konsern zanfan ek fanmir, pour nou gete ki, what's the way forward pour nou travay ansanm, an partenarya ansanm, lo bann size ki pe afekte madanm e zanfan. I annan en protokol lo bann dimoun otreman kapab lo nivo Lafrik, AU, ki caucus bann madanm dan Lasanble pe demann nou sipor pour nou kapab sinyen, pour nou kapab ratifye. Apre dezyenm, nou'n koz lo en proze spesyal ankor pour SADC, ki sorti finansman sorti kot Linyon Eropeen pour bann vyolans baz zanr, lo sa ki nou dir an Angle gender-based violence. Zot ti pe rod sipor osi pour nou kapab soumet serten proze pour nou kapab amelyor sitiasyon Sesel. Sa de minister in zwenn ansanm akoz i de minister ki annan plis relasyon avek sa de size ki nou'n koz lo la. E pour kote sosyal, mon konnen pour dir nou koz for avek osi Minister Lafanmir lo sa gender-based violence. E nou konsyan ki sa en keksoz ki dan sosyete. E nou bezwen regard ansanm avek Caucus Madanm ki bann entervansyon nou devret met an plas, me osi lo agenda ozordi for i sa safe house, ki si i annan dimoun pe eksperyans sa bann difikilte parey avek trauma, at least, first and foremost, i bezwen annan safety pour zot. E alor, sa bann diskisyon dan sa laliny ki nou kapab fer imedyatman, pa long term, imedyatman ki nou kapab fer pour fer sir pour dir i annan entervansyon ki kapab soulaz bann fanmir oubyen leres dimoun ki pe pas dan sa sitiasyon. Pwen for ki'n fer sorti se annou koz mwens, annou fer plis aksyon. Apre, dezyenmman, annou fer bann proze ki soutenab, ki 5 an, 6 an, 10 an de la, i ankor egziste, i ankor, sa bann servis i ankor la pour bann dimoun ki bezwen. Sesel in siny en nouvo lakor avek Lanmerik ki pou permet plis kolaborasyon militer ant le de pei, sirtou kot i konsern konbat diferan krim ki arive lo lanmer parey trafik drog ek lapes ilegal. Avek sa lakor, i aprezan annan en kad legal ki pou ed Sesel, avek led lafors militer Ameriken, pli byen protez son zone ekonomik eksklizif. I fer plis ki 2 an ki Sesel pe negosye sa lakor avek Lanmerik. Sete Minis pour Zafer Entern, Errol Fonseca, ki ti siny sa lakor lo kote Sesel. Lefe ki the United States of America i vini pour fer kooperasyon ek nou, i donn nou sa loportinite osi ed nou dan deterans sa bann aktivite dan nou zone maritim. Me egzakteman kwa ki pe al arive la avek sa lagreman? Well, sa ki pe arive avek sa lagreman, i ki toulede nou lagreman i permet nou pour fer serten arestasyon. I annan en gran kooperasyon legal, akoz dan bann arestasyon, i bezwen annan bann finisyon legal osi. E ou pa kapab zis aret dimoun si ou pa prepar sa bann zafer byen. E tousala i permet toulede pei kapab fer sa bann arestasyon avek sa ki nou apel bann legal finish ki vin ansanm avek sa. Ki bann provizyon finansyel oubyen sanzman legal o nivo Sesel ki pou ganny enpakte avek sa lagreman? Wi, ben, napa en sanzman legal. In fact, tou sa bann keksoz ki'n ganny met ladan, in ganny mete an liny ek nou bann sistenm legal ki egziste. Lenpak finansyel, mon kapab dir petet i a benefisye nou pei akoz en pe bann cost pa pe vin lo nou zepol. So, apre, alongside tousala, i annan lezot progranm UNODC ki nou pe fer ansanm. Depite Sef Misyon Lanbasad Lanmerik baze Moris, Tom Cole, i dir ki Sesel i premye dan Les Lafrik ki Lanmerik in siny sa lakor avek e ki sa lakor pou ede ogmant lesanz militer ant le de pei. I believe that this agreement just solidifies the partnership that we have between our two countries, and I think it allows greater cooperation and a more legal framework to which the two countries can operate together to combat various things in maritime security. But what was lacking before then that this agreement will serve to compensate? I believe just having an actual agreement really makes a difference in the abilities of our two countries to work together. And it shows our commitment to Seychelles, as well as Seychelles' commitment to the United States, that we are partners and that we do want to work together to achieve mutual goals. And having the actual framework, which this is the first bilateral agreement we have between the United States and an East African nation. And I think it sets a wonderful example of the relationship that we have had in the past and that we will have in the future to combat maritime insecurity in the region. Travayer ki mank formasyon, servis e prodwi ki napa valer pour larzan e mank diversifikasyon bann aktivite touristik i parmi bann defi ki lendistri tourizm i ankor pe fer fas avek. Se Minis responsab pour tourizm, Sylvestre Radegonde, ki'n fer sorti sa bann defi pandan en rankont virtyel avek bann partener lokal sa lendistri pour met zot azour avek bann devlopman ki'n annan e stratezi pour larestan lannen. Pandan sa rankont, in osi dir ki an gro, lendistri tourizm pe perform ase byen depi lannen in komanse. E sa se prensipalman akoz i annan bann vol direk e bann viziter i santi zot an sekirite Sesel an term pandemi COVID-19. Sa i premye rankont bann partener lokal dan lendistri tourizm ki ganny fer depi ki in annan restriktirasyon dan Departman Tourizm, e sa lannen in enn ki virtyel. Sa rankont anyel i ganny fer tou le milye lannen pour analiz performans lendistri tourizm, ki enkli lakantite viziter ki vin Sesel, zot depans, bann fakter ki swa ankouraz ou dekouraz viziter pour vin Sesel, e osi lapros e stratezi ki pou pran pour larestan lannen. Dan son deklarasyon pour lans sa konsiltasyon, Minis responsab pour tourizm, Sylvestre Radegonde, in fer sorti plizyer defi ki sa lendistri i ankor pe fer fas avek. Lo nivo enternasyonal, i dir ki bokou bann marse tradisyonnel i ankor fermen, e lefet ki Sesel i ankor lo lalis bann pei kot dimoun Langleter pe ganny dekouraze pour vizite. Lo nivo lokal, i dir apard resours ki limite, bann defi i enkli bokou travayer dan sa lendistri ki pa kalifye ouswa adekwat, prosedir GOP ki ankor ase konplike, servis e prodwi ki napa valer pour larzan ouswa ki pa lo standar, dimoun ki kontinyen zet salte partou, tapaz, e mank diversifikasyon bann aktivite touristik. Minis Radegonde i dir ki i annan keksoz ki pe ganny fer pour sirmont sa bann defi e ki avek resours ki limite, lendistri i devret pli kreativ dan fason ki i fer keksoz. The next thing we're working on, hopefully will be announced or will be able to be implemented soon, is we want to get rid of the disembarkation card. That is annoying. You know, you board a plane in the middle of the night, you're woken up to be given a card that you need to fill, tiny little characters on there you need to fill before you land. We're trying now to get this sort of stopped, because with Travelzoo, you have all the information, or the authorities will be able to have all the information that they need. One good thing also we're doing is we're relooking at the small enhancement program, and with that, the Seychelles Secrets brand, we need to bring that more actively on board, work with the small establishments to bring them up to standard, to a reasonable standard, more than reasonable in my view, so that we can include them in our Seychelles Secrets brand. Lo kote performans lendistri tourizm, Sekreter Prensipal pour Tourizm, Sheerin Francis, i dir ki in annan logmantasyon dan lakantite viziter ki'n vin Sesel depi Mars. Ziska prezan, in annan 59 218 viziter ki'n ariv dan pei, sa i an mwayenn 510 viziter par zour. Semenn pase tousel nou ti annan dan pei 8500 viziter at any given point in time. Le 20 Zilyet, to be precise, nou ti annan 8500 viziter dan pei. Zis pour fer konparezon, dan en bon lannen, 2019, on average, normalman, nou annan apepre 10 000 viziter dan pei, e petet kekfwa bann super days, par egzanp, Easter ou menm Nwel, sa i monte 12 000, even i ariv 15 000. Me selman on average, normalman, 10 000. So, semenn pase ti en bon semenn pour nou, akoz i ti actually en record. Depi ler nou'n reouver lafrontyer, menm depi lannen pase, nou napa en zour ki nou annan sa kantite viziter dan pei, e sa i lye avek vakans Eid, kot en bon pe bann viziter ti anfet sorti dan bann pei Mwayen Oryan. The world average is still ankor vreman, vreman ba. Lemonn ankor pe struggle an term pour global travel pour pick up. En kantite vwayaz ki'n pick up pour le moman la i domestic travel. E Sesel nou performans ler ou konpar li avek world average, i bokou pli o. Lo kote reveni, Madanm Francis i dir ki avek lakantite viziter ki'n annan, lenformasyon sorti Labank Santral i montre ki sak viziter pe kontribye an mwayenn 1700 dolar. Pour sa lannen, bann marse ki pe fer pli byen i Larisi avek 13,741 viziter, swivi par Lemira Arab Ini avek apepre 10,000 viziter e Izrael avek pros 7,000 viziter. Fakter nimero 1 i still reste destinasyon kot viziter i santi zot an sekirite an term sa pandemik. So, keksoz ki zot regard byen i ki mannyer sa pandemik pe ganny zere, ki mannyer to lenfeksyon pe ganny zere dan sa pei. Zot anvi konnen ki bann mezir ki annan an plas ki pou protez zot, e la kot nou bann mezir ki nou'n mete, par egzanp, pour ou antre, ler ou dan destinasyon, bann safe certified hotels, safe certified operators, in vreman zwe dan nou lavantaz akoz i bann keksoz ki dimoun pe rode. Apre, bann lezot fakter ki pe enfliyans vwayaz, i the availability of direct flights, ankor, survey ki nou'n war Skyscanner, en travel search website, in montre se ki i ankor annan still en pti pe lafreyer ki ler ou pas dan bann hub, petet ou riske ganny enfekte. So, pour sa rezon ki direct flights also i ankor pli byen ganny favore. An se ki konsern stratezi pour larestan lannen, Madanm Francis i dir ki zot pe mazin kontinyen avek bann plan kominikasyon, sirtou dan fason virtyel. Consumer fairs, trade fairs, workshops, nou pe fer li dan form webinars, so en kantite nou bann aktivite i kontinyelman reste virtual. I annan a few markets kot in-person event in rekomanse, so nou pou selekte lekel ki nou pou partisip ladan. Me selman, as much as possible, si nou kapab, kot nou kapab reste virtual, nou ava fer li, akoz nou konnen pour dir nou annan en kantite challenge bidzeter, i enn kot nou bezwen toultan mazinen. E nou osi, in terms of digital, parey nou'n dir, pour dir nou annan nou nouvo website ki nou pou pe lanse. Nou pou kontinyen nou bann travay an partenarya avek airlines. Nou annan diferan airline agreements ki nou'n sinyen avek diferan airlines, ki zot pou war bokou airlines ki pe deza fly Sesel. Zot pou war kominikasyon ki zot pou pe fer, kot zot pou pe pous destinasyon. Madanm Francis i dir ki zot pou kontinyen sirvey bann devlopman lo kote rezervasyon ki viziter i fer e reveni ki lendistri pe anmase pour kapab vin avek en stratezi a lonterm. En group etidyan sorti Liniversite Zurich ansanm avek bann etidyan Seselwa kot Liniversite Sesel in pandan 3 semenn fer en letid pour vwar sitiasyon konzesyon trafik dan lavil Victoria. Bann etidyan in travay avek plizyer partener kot zot in anmenn serten propozisyon. Zot in osi koz avek piblik lo en konponan sa letid ki servis transpor piblik. In the bright green, you see the emissions of the cable car. Bann etidyan divize dan diferan group kot sakenn in abord diferan topik ki pe kontribye pour fer annan konzesyon trafik dan lavil. La zot in vwar ki apard bis piblik, bokou dimoun pe servi zot prop transpor e parfwa menm bisiklet pour deplase. Parmi bann diferan topik ki lakantite transpor prive ki rantre dan lavil, transpor piblik li menm, bann gran treler ki travers avek kargo dan lavil e lenfrastriktir ki ede ralanti trafik. Bann prezantasyon in osi montre konsern piblik pour vwar en amelyorasyon lo konzesyon trafik dan lavil Victoria, ensi ki lo servis transportasyon dan pei. Wi, konzesyon trafik i en issue ki toultan dimoun i koz lo la. Akoz dimoun i panse krwar pour dir letan i sorti kot li, i pe fer en traze, i pa bezwen ganny enteronpe, i pa bezwen pe espere dan en gran laliny trafik. Sa definitivman i en gran issue. Me i annan en kantite travay ki pe ganny fer, nou'n vwar bann proze ki Lazans Transpor lo Later pe enplimante, improvement dan bann semen ki pe arive. Me sa lannen osi, i annan kontinyasyon ankor bann proze ki dan pipeline, i annan ki pa ankor konmanse, i annan ki pe al demare tre byento. Me nou touzour annan en progranm ki nou pe swiv, e pour son enplimantasyon, e sa i baze lo resours finansyer ki nou gannyen pour nou kapab enplimante. Me selman i annan bann keksoz ki sitan senp, ki pa bezwen gran resours finansyer, ki nou touzour fer, sirtou an sa ki konsern sekirite lo semen. Leader in zwenn avek Minis pour Transpor, i annan SPTC, i annan bann lasosyasyon ki vize ver transpor, oubyen bann endividi osi dan car hire, taxi, oubyen omnibus, ki'n ganny konsilte, e Minister Lanvironnman definitivman, konman en stakeholder. E osi, zot in konsilte osi avek Minister Finans lo sa bann issues, akoz definitivman lo kote lekonomi, i annan keksoz pour fer avek Minister Finans, e definitivman, parey nou vwar avek en proze ki zot in mete parey cable car, ki vize ver touris, tourism osi tou in ganny konsilte ladan. Touzour konzesyon trafik, ki en konsern pour bokou, bann etidyan in vwar ki apard ki tro bokou loto ki antre dan lavil dan peak hours, sa i osi evidan pandan lazournen. Zot in sizere ki se transpor piblik i kapab zwe en rol kle. Parmi plizyer envite ti Sef Egzekitif Lotorite Plan Sesel, Angela Servina, Sekreter Prensipal pour Transpor lo Later, Patrick André. Msye André i dir ki sa letid in kouver en pe tou bann laspe ki bann departman respektif ti pe travay lo la. Okour sa survey, bann etidyan ki mazorite pe fer zot letid dan en domenn lanvironnman, in osi koz avek piblik pour ganny zot pwennvi lo diferan topik ki zot ti annan pour kouver. Sa bann zenn in osi annan serten propozisyon ki pou ede siport zefor ki servis piblik pe deza donnen. Zot dir ki zot konnen ki i koute e ki annan en kantite lenplikasyon ki vin avek. E konsernan sa servis piblik, etidyan Nila Ernesta i dir ki i krwar ki sa letid i kapab ed lazans SPTC amelyor zot servis e ki sa i ava ede ki plis dimoun i servi transpor piblik. Mon bann koleg in fer interview avek bann expert lo kote sistenm bis e nou war ki zot in dir ki annan en bon pe aksidan e i annan dimoun ki pe konsyan lo kote safety, apre osi parey bann paran avek zot zanfan dan bis. So, apre fason parey lo kote fason ki bann driver i drive. So, i en gro laspe e dimoun i war i enportan pour SPTC fer sir ki zot bann pasaze i safe dan bis. It was really interesting to talk to people about how they see public transportation, and it was especially interesting because it really differs from Switzerland, where we have a really well-built public transportation system, which everyone uses. Here in Seychelles, the bus system is reaching a lot of places. We were surprised, actually, how good it is. Sa letid i en kontinyasyon enn ki ti konmanse an 2016, kot bann etidyan ti pe travay lo koman pour zer salte. Direkter Laboratwar Sistenm Lasyans Lanvironnman Zurich, Pius Kruttli, i dir ki in vwar ki annan serten travay ki pe ganny fer depi zot dernyen letid. I see now a movement with, at least with the new government, so that they want to go forward with the waste problem. Because you can see at Providence, when we came here in 2016, the Providence 1 was full and they just started with Providence 2. When you go there, you see now it's piling up and the next landfill is needed. So we proposed at that time incineration plants, better sorting, recycling, et cetera, et cetera. But this needs, of course, a bit time. But I think new government has to push with the new Minister of Environment. Bann etidyan ki'n pran par dan sa letid pe osi fer plizyer letid dan domenn lanvironnman. In annan en mansyon dan ka Nassim Onezime kont Leta ozordi bomaten, kot son avoka dan sa ka in demann ankor 7 zour pour li kapab prezant son larepons bann pwen ki avoka Leta in anmenn devan sa lakour. Lakour in anvoy sa ka pour 9 er bomaten, le 3 Out. Sa ki ti enn fwa bato patrol gard lakot Andromache in ganny vann dan lavant alankan pour 320 000 roupi. Se biznesmenn Roy Dinan ki'n mans pli o. Sa lavant ki ti fer kot baz gard lakot bomaten ti enplik zis de dimoun ki ti'n vin devan avek lentansyon serye pour aste sa bato. E lavant ti fer dan en lespas zis 2 minit, e se propriyeter magazen ki vann meb Roy Dinan ki ti mans pli o, e i ankor pe deside ki pou fer egzakteman avek. Si pou tourn li an en bar, restoran, oubyen menm fer en pti studio pour rikord lanmizik. Andromache in dan servis gard lakot pour 38 an e in zwe rol kle dan lalit kont piratri. Msye Dinan ki'n aste li, i dir aprezan i pou ganny servi dan en lot fason. 300 000. 300 000, nou annan en bid. 305. 305 000. Yeah. 305 000. 320. 320 000. Sa pri ki mon'n aste sa, mon krwar i en tre bon pri. Wi, tre bon pri. Mon pa regrete. Definitivman, mon kontan. E mon'n deza aste en bato avan. Mon annan Crestlin Enterprise. Se en bato ki Prezidan René ti pe servi. E mon'n fer en sikse avek li dan en sans. Be COVID in vini, mon'n bezwen aret travay. Me selman an zeneral, mon en boug ki konpran bato. 320 000 roupi, en fwa. De fwa. 320 000 roupi, trwa fwa, dernyen fwa. Lekel sa, msye? Aksyonner Willis Pierre Prosper i dir ke menm si zot pa'n ganny en kantite dimoun pour vin devan pour sa lavant alankan, selman keksoz in deroul ase satisfezan. Ti annan tro pti git dimoun, number one. E dezyenmman, apre en pti pe disturbance ki en dimoun in fer, it was not that, i pa ti zoli. Nou bezwen aksepte sa ki annan, nou bezwen aksepte pri ki nou'n gannyen. And that's it. Nou ti kapab ganny plis ki sa. Me malerezman napa bann bidders pour vin tir sa bato la. Ki annan kantite dimoun in fer investigate ki zot kapab fer avek, me pour tir li, pour al fer travay, i kout tre ser. That's what it is. Se la ki bilten i terminen pour ozordi. Mersi pour ki'n swiv. Bonswar.